chung tini yo nouh ni baihkhouh ha, nouh ni baihkhouh ye chung taoh wo rail station bai hing khe je Bangladesh ni border tongmo chung abo no tini bo video ni bsing no nang no phnuh nai, hing khe abo ye nang bo video no prothom bai last jora nai tong di nang. Belonia ni Bangladesh border bai nang rail station jodi nai ni hing khe, hing khe aini loge yo aini baba tong ou, bung uklau uklau hing tong ou. Chung totally to Bangladesh border souhphai ha, hing khe abo khe bo khe Bangladesh border, hing khe nang nai di khra khe, abo nang nuh khna. Chung aste aste khe hing tong ou, chung hing phai tong ou, hing khe tarpor khe chung to sampha souhphai ha. Sampha souhphai chung aro bsing yo thanng ye je khra khe nai rimo nai mai ya, bo hing khe police rao bang permission ri ya thanngmani abo je tarkata nuh khna nang khra khe, bo tarkata cross ma khe khe bo khe Tripura bai Bangladesh ni border. Khe je abo tarkata tongmo bsing yo nang aro no nuh ya samai ya. Keha kchama ja tong ou, 1200 volt ma current pur tini bo LT line current ong tong, aro waising mane abo bai khe pa connection khe tong ou, jepho aro tang di ha, akhe jepho tang sa ha ma ha khe, akhe je nije short sa ma abo khe khe tong ou, hing khe police rao pho jang uklau pho buskang pho bang police rao mruh pai tong ou ro, akhe police ya mane BSF rao mruh pai tong ou, chung to khra khe nang no phnuh ano, hing khe nang nai di. Chung pho side wo tong se chohma tong, ma hing khe police rao bai akhe BSF bo choli ya. Abo Bangladesh ni border ni bsing yo nuh khna nang bsing rao ma rao tongpaimo. Bo dei kheno je bo Juriagla ni Bangladesh border hing ye phailai ja, phai ye to chung rail station gla bai thanng nai, hing khe chung ro saring lalai tong ou. Bo kma zaga, si ya kma zaga bang ha. Chung to o jang bai nang nuh nai, jang buskang, jang buskang to o chung jang bai thanng ye rail station ga thannglai nai. Tum station samo sono chung kakhlai mane khe souhphai ha. Khe nang nai di, je bo station ni bara rao tongma no na. Khe jang aini uklau, aini uklau pho nai di. Emne station ni nouh rao ma rao tangmo le kaham kaham khe no nuh ma nuh ou, hing khe jang bo pho nang nuh na, jang bo pho, jang bo pho, jang bo. Jang khe nouh, hing khe jang khe station. O bo station, ano no zoom khe phnuh nai, to chung aro station no thanng ni hing tong ha. Arphuh o ekdom Belonia station. Nang nuh khna bo Belonia station, aini pa photo bu tong ha. Nang nai di abo, abo Belonia hing simo nuh khna, hing khe jang khe je tui tanki rao ma rao. O, hing khe jang rao nang nuh khna je Belonia station ni. To ang nang no chung te buskang station no thanngmani agai tong ou. Belonia. Bo khe Belonia station. Hing khe to chung Belonia station no phai aro gbangma brouh tong ou. Nang nuh khna ro chung ang bo first time je simon mote o je ang simon nai nai. Hing khe really, bo Belonia station zaga bo. Hing khe chung ro nang brouh pho no gbangma no khna, hing khe khorang khna ma pho no sa problem nai, hing khe ro je tongmo je sahka kama ma kama abo pa bondo se gate ro. Hing khe ro brouh gbangma tongpai ou. Chung arphuh chung pho nai phaimo ba hing ye nang no pho phnuh di chung phai ha. Hing khe bo khe Belonia station ni jang zaga, jang khe bo khe ro entry khe ma. Di. Abo le ticket room. Direct jang Belonia town ni phai khe je ro khe auto ro ma ro mthaohmo, aro phai khe ro mthaoh nai, hing khe ro mthaoh pai kha koi je bo ticket counter, ticket la nai, koi ticket la pai ye je bini train ni time khe chung train ka thanngma zaga. Nang nuhsao tong na je to mane Belonia station no to train phai tong ha. Nang nuh khna kha khe je to aini buskang phai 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 khe phai tong ha. Khe to ekdom je sampha sampha souhphai tong je Belonia station zaga no ase speed station zaga se speed ya khe tei zaga bo khe bata ni bo slow slow khe phai tong ha. Nang nuh khna dabba bekhe tong train ni. To bo ang nang no speed sa khe ye je rail ruhmani souhphaimo dori ni. Bo stop ong nai, stop ong khe to nang brouh rao kamo nuh nai, hing khe thanngmo pho no nuh nai. Hing khe to phai tong ha aste. Station, station. To khe station zaga ni train thanng tong ha, 5 minute se bang bathaoh ro station no. Khe 5 minute bathaoh phai khe tarpore khe je se rail bani thanngma zaga to Sabroom thanngnai nai, khe to direct bung Sabroom thanngnai. To ata train cham khe tei khe jara khe ma to khe jara kama to kaha. To bang thanngma nuh na nang skol bai khe to abo train ni skol. ongkhrouh, bo pho jang pho jang pho ongkhrouh dei khe no nung le nuh, bo pho no ongkhrouh no ong na, jang tha khe jang, jang tha khe jang chaloma ni ongkhrouh ong ni akhe no nai chung ou. Belonia station, chung ro ni pai ha hing khe chung Belonia station ni baihkhouh nai ha taoh wo. Aya, Belonia station ni baihkhouh ha chung. Hing khe baihkhouh to chung no thanng ni hing ye chounglai tong ou. Bo video nai ye bekhe ma tong hala no tola comment khe di. Hing khe video nai di, like, comment, share khe ma ta pau di. Hing khe je tini ni bo border bai, hing khe chung bo rail station nailaimo. Tini je chini bara chini room wo souhphai ha. Hing khe nang bo vlog nai ye bekhe ma tong hala tola comment khe di, comment khe sa di. Hing khe nang video naithok khe like, comment, te share khe ma ta pau di. Hing khe nang bo channel no first jodi phai tongmo khe subscribe khe di. Tini bo lasi no, je bo aini vlog nai tongmo.